Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, selamat kemarian kula-kula berataan. Nah, kayak apa kabarnya? Semoga kabar kula-kula berataan sehat selalu lah kila. Iki kayak apa kabarnya? Alhamdulillah Lydia baik. Lydia apa enggak apa? Alhamdulillah. Semoga kita selalu diberkahi oleh kesehatan. Nah, kula-kula berataan betamuan pulang kita di program Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Nang di mana program Habar Banua ini adalah berita bahasa Banjar. Jadi ini adalah bentuk kepedulian dari TVRI Kalimantan Selatan dalam membudayakan bahasa Banjar. Tentunya TVRI Kalimantan Selatan bekerja sama dengan apa Ki? Balai Bahasa Provinsi Kalimantan Selatan, habis itu juga Bahasa Kalimantan Wiki, Wan Akademi Bangku Panjang, Minggu Raya. Bujur benar. Nah, kula-kula berataan kita mengumpulkan habar-habar yang ada semingguan yang terjadi di Banua kita ini. Bujur di Kalimantan Selatan lah. Nah, karena kami habarakan habar-habar anang selawas semingguan semalam itulah. Nah, hari ini lawan Rizky dan Ulun Lydia Agustina. Nah, kita itihi nih habar-habarnya yang ada. Intinya buan pian jangan kemana-mana, tetap bersama kami di TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan berbahasa Banjar. Nah, kula-kula berataan. Nah, mungkin kula-kula atau Iki nih, akhir-akhir ini ada berjalan ke daerah Basirih. Kalau berjalan tuh karena pang Lydia, tapi banyak banget habar-habar yang beredar bahwasannya ada yang viral juga terkait TPA Basirih. Nah, jadi alhasil lah, ini berkaitan nih lawan habar yang hendak kita sampaikan sama dengan keadaan yang mungkin kula-kula berataan dan Iki lihat mungkin di media sosial atau melihat surang nih, karena melalui jalan yang ada di daerah situ itu memang banyak sampah-sampah atau ratik. Nah, yang berserakan alhasilnya menumpuk itu efeknya karena ada penutupan di TPA Basirih itu. Nah, kula-kula. Jadi habarnya ini karena ada penutupan tuh tadi, jadi sampah-sampah ratik-ratiknya nah berserakan sampai ke Kartak. Nah, nyata tumpuk jadinya bau. Nah, kayak itu Ki Ai. Nah, habarnya tuh lagi jadi ada sampai ditutup nih karena dalam satu hari nih TPA Basirih itu menerima 450 ton sampah saban harinya. Jadi kayak tetuyuk kayak itu tuh nah akhirnya limpar. Limpuar juga limpuar. Nah, jadi harapannya tadi mudah-mudahan segera bisa dilakukan perbaikan gitu ya. Dan dari ini pemerintah lah pastinya segera memberi kebijakan gasan penanganan, semoga kada sampai menumpuk karena saban hari itu pasti ada setoran 450 ton tuh nah ke TPA tuh. Alhasil punya TPA-nya ditutup, kemana warga membuang nih, sedangkan sampah saban hari tuh terproduksi loh Ki. Nah, kayak itu. Nah, kayak Pak, kita empati habarnya lah. Penutupan TPA Basirih Banjarmasin oleh tim Gakum Kementerian Lingkungan Hidup RI, marganya TPA Basirih Matan hasil pengawasan, masih menerapkan sistem open dumping yang seharusnya melaksanakan counter landfill. Dengan ditutupnya TPA Basirih ini sejak 1 Februari tadi dipasangi polis line, Matan pantauan TPRI bubuhan warga yang membuang ratik ke TPA Basirih terpaksa mencari TPA yang lain. Kondisi ini berdampak kalawan masyarakat nang membuang ratik di TPA 3R nang andakannya di beberapa titik intangan di kota Banjarmasin, seperti nang ada di TPS 3R Lingkar dalam kota Banjarmasin. Ratik dalam 2 hari ini mulai malimpuar ke Kartak. Selain bebau, juga mengganggu lalu lintas kendaraan nang lalu. Salah seikung petugas TPA Basirih nang petugas Arpiah mengaku, kada kesimbahan menjagai ratik nang masuk wan menumpuk bebau, limpuar juga ke Kartak. Matan pantauan TPRI di beberapa titik nang andakannya lain pembuangan ratik juga menjadi wadah pembuangan ratik warga. Matan data nang didapat TPRI dalam sehari TPA Basirih menerima 450 ton ratik. Dengan ditutupnya TPA Basirih ini mengakibatkan ratik dibuang di TPS 3R nang akhirnya ratik melimpuar ke beberapa bagian Kartak di kota Banjarmasin. Pihak Dinas Lingkungan Hidup Kota Banjarmasin wayah dikonfirmasi terkait hal ini mengaku cagaran melakukan RDP dengan Komisi 3 DPRD Kota Banjarmasin gasan mencari jalan keluar terkait penutupan TPA Basirih oleh tim Gakum Kementerian Lingkungan Hidup ini.
Nah, kula-kula berataan lagi lah tadi kita sudah meitihi nih kayak Bujur. apa kabarnya. Sekalinya memang bujur lah kula-kula sekali lagi kita melihat nih kayak apa keadaan jalan atau Bujur. kartak yang dipenuhi lawan sampah-sampah tuh ratik-ratik tadi. Karena Pasti tempat berbau. karena tempat pembuangannya kada lagi. Ujarnya Bujur. matan pantauan TPRI di beberapa titik memang yang lain andakan gasan sampah ngintu banyak banar warga membuang ke sana. Bujur. Alhasil tuh ada beberapa titik yang memang seharusnya kada jadi tempat pembuangan sampah dibuangi lawan warga-warganya. Nah, jadi mungkin kita bersama-sama selain menghadang pemerintah mengolah kebijakan, kita juga nih harus pintar-pintar juga jangan buang sampah sembarangan. Lawan hitungannya kayak apalah supaya memilah-milah sampah jangan bebuang sembarangan. Kayak namunnya ibaratkan kita umpat-umpat bebuang sembarangan makin riget ya Banjarmasin ini. Bujur. Sedangkan pemerintahnya dan petugasnya sedikit, warga yang dilayani banyak. Jadi Nah, memang harus saling berkoordinasi, Bujur. saling bekerja sama Tinggi. antara dari pemerintah lawan masyarakatnya juga. Kita ciptakan Kalimantan Selatan bersih gitu ya. Bujur. Nah, kita balik pulang ke kabar yang selanjutnya. Ujar ini masih sama lah terkait TPA juga. TPA Banjar Bakula Pacang ada wadah gasan maulah ratik pemirsa. Ditutupnya TPA Basiring ini maulah kepala TPA Terpadu Banjar Bakula ada akan ujarnya koordinasi gasan mau urusi ratik li nang lebih baik lagi. Nah, ujarnya TPA Banjar Bakula rencananya pacang isi alat maulah ratik hanyar. Nah, kayak apa kabarnya kita itihi kesempian seberataan. Menghadapi ditutupnya TPA Basiri Banjarmasin, ulih tim Gakum Kementerian Lingkungan Hidup, Kepala TPA Terpadu Banjar Bakula Banjarbaru, Agus Riono maadakan koordinasi lawan bebuhanang terkait gasan mengurusi ratik. Lain pada ratik matan TPA Basiri, ratik nang asalnya matan rumah sakit wan rumah makan nang ada di kota Banjarmasin, sidin jua maadakan komunikasi lawan TPA Banjar Bakula, gasan membuang ratik buhannya. Marga keadaan itu perlunya maurusi nang bujur sekira jangan sampai umur TPA Banjar Bakula jua pacang handap, imbah batambahnya volume ratik matan Banjarmasin. Agung jua berharap pemerintah daerah Banjar Bakula kawa melihat anggaran gasan mengurusi ratik nang ada di tiap daerah. Marga ratik diproduksi saban hari, bisa matan rumah tangga atau matan rumah sakit wan rumah makan. TPA Banjar Bakula seorang gasan tahun 2025 rencananya pacang dapat bantuan pembangunan pengolahan sampah terpadu. Hal ini gasan mengurangi ratik nang masuk lawan diulah gasan keperluan nang lainnya. Dah sudah kita iti kabarnya lah pemirsa lah ujarnya di tahun 2025 ini rencananya memang pacang dapat bantuan pembangunan pengolahan sampah terpadu di DIY. Nah, bujur banar hitungannya sampah nih gin kada jadi bahan atau beban gasan dibuang aja. Semoga kawa dikelola juga. Bujur. Nah, bujur banar dan alhamdulillah ada bantuan akhirnya kita dapat pas lagi keadaan lagi minik-miniknya karena TPA Basiri tadi ditutup lah. Alhamdulillah semoga bantuan-bantuan yang serupa lawan kebijakan-kebijakan pemerintah segera diturunakan nyaman kita menuntasakan sampah atau ratik nang berserakan di pinggiran jalan. Bujur, kita balik pulang nih Lydia Kita kabar. balik lagi tadi kita ada dua kabar Bujur. soal ratik yang ada di TPA. Wah ini kita ada kabar nang baik nih. Di Kalimantan Selatan ini PAD-nya lebih pada target. Nah, Oke, apa tuh, jadi Lydia? meningkat. Jadi kabarnya ini nih kuliahan pendapatan asli daerah sebaratan sektor Kalimantan Selatan tahun 2024 nih menaik ya. Alhamdulillah sudah lebih pada target yaitu targetnya 108%. Nah, targetnya nih asalnya tuh pendapatan lainnya tuh 11 triliun lebih. Nah, wah ini kita dapatnya tuh ada 12 triliun lebih. Banyak Jadi lumayan lah. lebih pada target. Bujur. Alhamdulillah. Tentunya PAD kita jadi baik nih karena peran dari pemerintah dan masyarakat juga nih dalam memaksimalkan pendapatan asli daerah. Mungkin dari sektor pariwisata, sektor yang Bujur. mana-mananya kayak itu. Kayak apa kabarnya kita itu? Biar pendapatan asli daerah di setiap sektor nang kaya PAD murni atau pendapatan lainnya kawa sampai 12 triliun lebih atau lebih pada target nang asalnya kira 11 triliun lebih. Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan Selawas Muhyiddin memimpin tatap mengadakan efisiensi anggaran. Kepala Badan Pendapatan Daerah Provinsi Kalimantan Selatan Subuhan Yaumil di antara rapat kerja lawan gubernur memadahkan samunyaan sektor pendapatan asli daerah nang kaya pendapatan murni atau pendapatan lainnya banaik sampai 103% atau lebih pada target. Naiknya ini marga ekonomi Kalimantan Selatan sudah mulai berputar, lawan sadarnya masyarakat nang membayar pajak juga mulai tumbuh. Jadi bukti Kalimantan Selatan makin sadar wan roda perekonomian masyarakat sudah mulai lancar. Terkait bagi hasil nang ada di pemerintah Kabupaten wan Kota, Bapenda Kalimantan Selatan sudah memakai sistem nang langsung ke tiap-tiap rekening Kabupaten Kota.
Nah, kula-kula berataan lah tadi kita sudah mengikuti nih kabarnya kayak apa. Nah, tentunya juga jadi PAD kita ini menaik gara-gara kerjasama juga nih. Ada kerjasamanya. Pemerintahnya rancak bersosialisasi untuk sadar pajak. Bujur. Dan ternyata masyarakatnya juga semakin lama semakin sadar inya gasan membayar pajak. Alhasil, alhamdulillah benar PAD kita menaik. Nah, ini Pang, hasil dari kerjasama antara pemerintah dan masyarakat gitu. Nah, antara yang diperintah lawan yang pemerintah, alhasil Bujur. efeknya bagus. Sama-sama berkolaborasi. Jujur. Nah, harapannya kita berkaca dari PAD yang menaik ini, dari sampah lagi nih PR kita lah, kula-kula lah kita bekerja sama lawan pemerintah menghilangkan sampah-sampah yang di Banjar ini jangan sampai berserakan di kartak. Bujur. Nah, kayak Tapi itu. juga harus diingat nih masyarakatnya juga harus taat lawan aturan lah Bujur, supaya kadang membuang sampah sembarangan, habis itu juga jam-jamnya ada aturannya. Nah, kayak itu kadang bisa aja kadang melihat orang berkendaraan ataupun mobil lah biasanya lah minum es sambil dibuang di jendela. Ya, ke kartak situ. Anak sarik ya mana ulun jaka ulun ini bawa mobil jual lah bisa balapnya tuh. Nah, kayak itulah kula-kula lah kita berkaca tuh tadi. Semoga PAD kita semakin meningkat lagi. Semoga masyarakat Kalimantan Selatan makin sejahtera. Amin. Amin. Kita balik pulang ke kabar selanjutnya, pemirsa. Ujarnya Pertamina mengancam pangkalan. Pertamina Patraniaga Regional Kalimantan mengancam ujarnya pacang memberi sanksi berat lawan pangkalan nang nakal atawa nang menjual harga LPG 3 kilo kadapas lawan harga eceran nang paling tinggi atau head. Nah, habis itu ujarnya apalagi pangkalan ini nang karena bisa ditutup. Nah, bujur benar. Karena banyaklah kejadian-kejadian nang hitungannya apalagi khususnya LPG yang bantuan subsidi nang gas melon 3 kilo 3 itu kilo. tuh banyak dipersalahgunakan. Kayak orang-orang ini sudah dapat kartu nih, ini haknya. Nya lambat dikit aja datang ke pangkalan, sambatannya habis padahal dijual ke lain dengan harga yang lebih tinggi. Nah, itu perlu juga tuh ditindaklanjuti secara tegas. Karena lagi viral juga. Bujur. Nah, kayak itu. Kadang ulun pernah melihat orang mantri gas LPG itu banyak berasa panjangan jalan tuh sampai bubuhan sidinnya mantri. berjam-jam. Syukur ulun kada pakai LPG, ulun pakai minyak tanah. Nah, kayak itu kaki. Arwani ulun begas pemirsa, jadi pakai minyak tanah masih lah. Ayo aja kita umpati kabarnya nang kayak apa Pertamina mengancam pangkalan LPG lah yang menjual harga larang. Ini kesempian. Ujar Komrel dan CSR PT Pertamina Patraniaga Regional Kalimantan Edi Mangun, apabila ada pangkalan yang menjual gas LPG 3 kilo kada mengumpati head maka pacang dapat sanksi berat. Sanksi yang paling berat bisa memagat hubungan usaha atau ditutupnya pangkalan. Edi Mangun mengharapkan imbah adanya ketetapan watan pemerintah, LPG 3 kilo ini bujur-bujur dinikmati wan dirasakan oleh masyarakat nang mustinya dapat subsidi. Imbah adanya kebijakan ini, gas kadakawa dipakai masyarakat tertentu atau golongan nang secara ekonomi lebih mampu. Pertamina juga berharap masyarakat, pemerintah daerah wan aparat penegak hukum kawa mengawasi jalannya tata niaga LPG 3 kilo ini sekira tujuan akhir matan kebijakan ini ada manfaatnya gasan masyarakat nang jadi sasaran subsidi. Edi Mangun juga memadahkan pemerintah melalui Kementerian ISDM sudah menetapkan harga LPG 3 kilo per 1 Februari 2025 seberataan pacang dilayani di pangkalan resmi Pertamina wan kadada lagi di pengecer. Pertamina Patraniaga Lakas Bagarak menyiapkan akses link titik nang parak lawan pangkalan LPG 3 kilo nang ada di daerah masyarakat. Lagu-lagu seberataan Buan Pian masih kelawan kami berdua ada Lydia Jua Rizky lah sambil di hadapan TV Buan Pian memakan wadai untuk atau wadai cucur, biasanya wadai-wadai Banjar atau minum teh sambil mengupi lawan keluarga sambil mendengari kabar-kabar yang terjadi selama semingguan semalam di benua kita tercinta di Kalimantan Selatan. Tadi sudah mengenai gas LPG 3 kilo yang dijual kada sesuai lah harganya. Ujarnya per 1 Februari 2025 seberatan pacang dilayani di pangkalan resmi Pertamina Lydia kereda lagi nang eceran berjualan. Jadi pangkal resmi Pertamina nang berjualan. Jadi bubuhan seberataan nang memerlukan gas LPG yang 3 kilo itu kada kawa lagi nukar di eceran. Bujur. Tapi nukarnya di pangkalan resmi Pertamina. Nah, berarti sudah regulasinya kebijakan yang diperketat oleh Pertamina supaya kada ada penyalahgunaan tadi lah kilah. Nah, kayak gitu. Jadi bisa gasan perhatian kula-kula berataan amunnya mencari di pangkalan resmi Pertamina. Lah bujur lah kayak Bujur, jangan nang eceran lagi lah. Lanjut lah Nah, kita beralih lagi nih. Haber nang selanjutnya ini tentang
tentang program makan siang gratis. Oh, iya. Nah, jadi ini Polsek Liang Anggang 4 juga nih mengadakan di sekolah-sekolah Gasan membantu menjalankan program yang ada. Nah, kabarnya nih juga program acara makan gratis ini nih dari hasil sumbangan-sumbangan dari gaji pegawai dari Polsek Liang Anggang tadi. Iya. Nah, alhamdulillah lah Polsek 4 juga nih turut berpartisipasi dalam melaksanakan program yang dikelola oleh Presiden kita Pak Prabowo Subianto. Nah, alhamdulillah benar. Kayak apa kabarnya? Kita itihi dulu kulalah. Pemerintah lagi mengadakan program makan bergizi gratis Gasan kekanakan sekolah. Program ini bertujuan menambah gizi uan supaya mengurangi stunting. Gasan usaha mendukung program pemerintah terkait makan bergizi. Polsek Liang Anggang mengadakan makan sehat lawan bubuhan pelajar sekolah dasar di Jalan Rahmat, Kampung Baru, Kota Banjarbaru. Acara ini juga bertujuan Gasan menyampaikan pentingnya makanan bergizi. Kapolsek Liang Anggang Kompol Yuda Kumoro Pardede memadahakan acara ini Gasan mendukung lawan program pemerintah nang kaya acara Jumat Berkah, acara makan sehat ini juga asalnya matan gaji anggota Polsek wan jajaran. Tujuannya Gasan memastikan bubuhan pelajar dapat gizi lebih baik. Pahadangan Kepala SDIT Bina Insan Banjarbaru, Retno Handayani memadahakan. Acara ini jadi wadah bersama-sama antara aparat kepolisian wan warga di daerah. Inya berharap program ini kawat tatarusan wan ditiru oleh instansi nang lainnya. Magin bebanyaknya dukungan lawan program-program kesehatan nang kayang ini, diharapkan masyarakat apalagi bubuhan nang anum, kawal lebih memahami wan jadi tak biasa makan sehat wan bergizi. Nah, kula-kula berataan tadi kita sudah mengitihi nih kayak apa program atau penyelenggaraan makan siang gratis oleh Polsek Liang Anggang. Nah, jadi ini kita sudah melihat kabar-kabarnya dan harapannya karena semua instansi tadilah banyak berumpat nih partisipasi dalam menyukseskan program ini, harapannya masyarakat nih juga nih sadar kayak pegarang anu makan siang yang bergizi atau makanan komposisi makanan-makanan bergizi kayak apa dan harapannya juga program ini segera atau lakas memberikan dampak positif masyarakat khususnya para siswa-siswa yang terdampak langsung dalam program yang ada ini. Karena dari awal sampai tulang dari diawali mungkin di Banjarmasin di SMKN 4 Banjarmasin sudah melaksanakan MBG sampai mudah-mudahan terlaksana seberataan lah di hampir di seluruh kabupaten di wilayah Kalimantan Selatan. Nah, dan Indonesia juga. Pokoknya semoga lakas tersettle berjalan dengan lancar, kadang-kadang lambat-lambat lagi, makan siangnya bujur-bujur bergizi. Pokoknya tadi intinya atas kerjasama dari berbagai macam instansi pihak alhasil semoga membawa dampak yang positif bagi masyarakat Indonesia. Amin. Kita kabar selanjutnya ujarnya Lidia gegara banjir ini banyak benar rusaknya infrastruktur. Nah, warga banjir saya buan pian tahan dulu lah. Tonton jabuhan pian di TV TVRI Kalimantan Selatan. Pokoknya buan pian jangan kemana-mana, tetap bersama kami di TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan bahasa Banjar. Ayo kita sukseskan Hari Pers Nasional tahun 2025 di Kalimantan Selatan. Kegiatan ini tidak hanya untuk insan pers, tapi diharapkan dapat berdampak pada masyarakat Kalimantan Selatan. Mengusung tema Pers Mengawal Ketahanan Pangan untuk Kemandirian Bangsa, berkesesuaian dengan program yang tengah digencarkan oleh pemerintah, termasuk pemerintah Kalimantan Selatan untuk meningkatkan produksi pangan demi kesejahteraan masyarakat benua. Selamat Hari Pers Nasional, maju Pers Indonesia. Nah, kula-kula berataan masih lawan kita nih, lawan Ulun Lydia, lawan Rizky di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Nah, tadi kita sudah meitihi lah atau menghabarakan habar-habar yang ada di Banua kita dari sampah tadi nang limpar sampai ke Karta dan PAD nang naik. Nah, habis itu apalagi habarnya, Ci? Nah, ujarnya karena marga banjir beberapa lawas inilah kita banjir terus di wilayah Kalimantan Selatan atau di beberapa titik di Kalimantan Selatan, ujarnya itu merusak infrastruktur. Nah, jadi ujarnya hendak dibaikiakan. Wayang ini pemirsa Dinas PUPR Kalimantan Selatan hendak mencatat rusaknya infrastruktur marga banjir nang jadi urusan pemerintah provinsi. Alhamdulillah lah dari pemerintah nih hancak kayak itu lakas dalam menangani mendata-data. Bujur pang lebih baik nang halus-halus kayak gini langsung ditangani daripada teburu nang ganal sampai rumbih kah bangunannya. Alhamdulillah. Bila karena banjir ini mungkin lah beberapa kayak bangunan tuh
catnya kata kalupas, Bujur. kayu-kayu kan bisa jadi jabuk. Atau tehereng kah, Bujur. gara-gara banyu ini biar nang kayak itu gini bahaya juga nah kayak itu pang. Ayo pemirsa lah kita umpati dulu ini kabarnya kesempian. Banjir nang ada di beberapa daerah di Kalimantan Selatan, maulah rusaknya infrastruktur nang kaya jalan wan jembatan atau infrastruktur lainnya nang jadi urusan pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan. Wayah ini Dinas PUPR Kalimantan Selatan hendak mencatat berapa banyaknya nang rusak marga banjir di beberapa daerah. PLT Kepala Dinas PUPR Kalimantan Selatan, Muhammad Yasin Thoyib memadahkan perintah Gubernur Kalimantan Selatan. Sekira rusaknya infrastruktur nang ada marga banjir salakasnya dibaiki lawan anggaran gasan membaiki sudah disediakan. Tinggal mahadang data jua melihat keadaan cuaca. Beberapa kabupaten yang dianggap ada infrastruktur rusak nang kaya Kabupaten Batola, Kabupaten Banjar wan Tanah Laut, nang musti lakas membaikinya sekira jalan masyarakat lancar. Nah kalau seberataan marga banjir tadi banyak benar ujarnya infrastruktur nang rusak. Tapi ujarnya beberapa kabupaten nang memang dianggap ada infrastruktur nang rusak ini. Nang kayak Kabupaten Batola, Kabupaten Banjar, wan Tanah Laut nang musti benar lakas membaikinya sekira jalan masyarakat lancar. Jadi ada beberapa kabupaten tertentu nang memang rusak benar. Jadi dibaikiakan lakas supaya lancar. Darurat tadi tuh pernah karena mengganggu para orang yang menggunakan tapak tuh tadi. Bujur benar, alhamdulillah lah intinya lah lakas dibaiki. Balik pulang kita ke kabar yang selanjutnya nih dia lah. Nah jadi ada kabar yang selanjutnya. Ini ada ilung wan ratik plastik di Sungai Martapura Banjarmasin tuh hibak. Nah itu kabarnya gara-gara ini Ki apa namanya daerah hulu wan parangkap ilung nang limbus. Limbus tuh apa Ki artinya Ki? Apa rusak itu kan? Limbus tuh rusak kah atau robek kah yo? Pokoknya tuh nang penahannya tadi nah supaya ilung tuh kada lalu rabit jarnya di wilayah Sungai Gampa. Nah kita itilah kayak apa lah kabarnya lah. Kondisi Sungai Martapura Banjarmasin dalam beberapa hari terakhir terlihat ilung bahibak di aliran sungai. Bahkan ada batang paring, puhun, serta ratik plastik umpat larut matan arus di hulu. Kondisi ini kada hanya mengganggu aktivitas bebuhan warga di sungai, wan sawat mengakibatkan perjalanan transportasi banyu nang kaya kelotok terganggu. Kepala UPT Sungai wan Drainase Dinas Pekerjaan Umum wan Penataan Ruang Kota Banjarmasin, Andre Setiawan menyampaikan, wayah ini sudah diturunkan sejumlah personil pasukan turbo gasan membarasihi sungai. Sementara banyaknya jumlah ratik ngini marga parangkap ilung di wilayah perairan Sungai Gampa Lumbus. Jumlah ratik ini diperkirakan pacang batarus bertambah, baimbay wan tingginya curah hujan di daerah hulu. Sehingga masyarakat dihimbau kada membuang ratik babarang ke sungai, supaya sungai kada tercemar. Berapa hari dah nih Pak? Nah, kula-kula laki lah. Tadi kita sudah melihat nih kayak apa garang hitungannya ratik lawan ilung tadi nah nang hibak ada paring-paring juga. Bujur benar. Nah, Kiki ada melihat juga lagi. Ada ulun melihat biasanya ulun lewat di bawah bukan di bawah jembatan, maksudnya lewat di atas jembatan Pasar Lama. Ulun lihat ke bawah tuh banyak banget ilung-ilung nang menumpuk atau sampah juga. Habis itu juga ada yang namanya paring, bambu. Bujur. Itu sampai ulun melihat lo terakhir itu kan sudah ditangani lawan petugas nih. Sampai petugasnya tuh kalau berjajak di atasnya tuh nak ada tuh gugur. Ulun kira tuh kelotoknya tuh tutup ilung sekalinya berjajak di atas kayu. Bujur, berarti tuh saking anunya lah, kandalnya tuh sampai kawadi. Naiki dijajak bujur lawan juga perhatian ke masyarakat nang penduduknya tuh lah begana memang berumah di Sungai Martapura di aliran Sungai Martapura supaya jangan membuang sampah sembarangan. Nah kabarnya ini nya karena hulunya tadi lah atau buka anunya apa saringannya tuh tadi tuh lah alhasil tuh menyebar dan hitungannya ini karena curah hujan tinggi bahasanya lah itu ditakutakan makin banyak nih kena nih lawan juga himbauan pastinya kembali lagi gasan kita bersamaan lawan agasan ulun gasan iki lawan kula-kula nang di rumah intinya gasan seberatan nih warga Kalimantan Selatan mulai sekarang kita membudayakan jangan buang sampah atau ratik sembarangan lagi lah kula-kula lah karena hitungannya kita nyaman nih habis ini membuang barasi rumah tapi efeknya tuh nagasan orang banyak tebulik lagi ke kita amunnya banjir amunnya banyak penyakit atau virus gara-gara sampah nang kada
dikelola dengan baik tuh tadi. Bujur dan merusak kebungasan sungai kita, Sungai Martapura. Bujur banget. Kita balik pelangga habar selanjutnya ujarnya Baah membawa barakah. Nah, Baah nang terjadi di Kelurahan Guntung Manggis, Kota Banjarbaru. Ujarnya pemirsa kada hanya berdampak pada tak ganggunya aktivitas masyarakat, ujarnya, tetapi sejumlah PKL di Guntung Manggis Ujung mendapat berkah matan musibah kecelapan ini. Nah, ini unik lah. Unik. Biasanya kalau misalkan lagi Baah nih orang takutanan bahasanya karena banjir, tapi ini alhamdulillah Baah membawa barakah. Nah, kayak apa kabarnya kita iti gasempian seberatan. Kebaahan yang terjadi di Kelurahan Guntung Manggis, ujung kota Banjarbaru ini kada hanya berdampak pada tak ganggunya sapali aktivitas masyarakat, tetapi sejumlah pedagang kaki lima atau PKL di Gunung Manggis justru mendapatkan berkah matan musibah ini. Berdasarkan titiringan PKL yang ada di Kartak, memanfaatkan raminya warga dengan berjualan makanan wan kinuman memakai gerobak wan mutur kendaraan. Berjual pentol, bebakaran, telat bela, sampol, wan ulanjaan yang lainnya. Salah saikung pedagang, Guntur mengaku, Baah marandam rumah penduduk wan Kartak di Guntung Manggis, Kota Banjarbaru ini membawa berkah membuka rezeki. Guntur menyampaikan, bilang saban kemarian berjualan di intangan ini. Semua nang dijualnya payu ditukari oleh bebuhan nang berdatang melihati kondisi kecalapan, wan jua bebuhan marga nang rumahnya calap tarandam. Meski Baah sudah seminggu kada beampihan, tagal banyak masyarakat nang masih haja ketujuh bakuncang menjalani atau balalihat kondisi ganangan banyu nang limpuar ke Kartak. Bahkan warga sengaja membawa kekanakannya bermainan wan bemandian di intangan nang Baah. Ya, kalau kelas seberatan masih kelawan kami berdua di sinilah, masih juga di Habar Banua TPRI Kalimantan Selatan. Ini sudah setengah habar nang kita habarakan. Masih banyak lagi habar-habar nang kami sampaikan ke sembuhan seberatan tadi mengenai Baah nang menjadi barakah. Nah, banyak PKL atau pedagang kaki lima nang bajualan di sana pemirsa Itu gara-gara banyak tuh tadi warganya yang menikmati Baah tuh tadi. Ada yang bermainan, ada yang sambil main tol ujarnya. Bujur benar tuh tadi pang berkahnya ada aja lah kada selamanya musibah tuh jadi hal yang negatif. Ternyata karena tuh tadi mungkin di daerah yang jadi Baah tuh barasih, masyarakatnya kada membuang sampah berataan dan menjaga keasrian lingkungan, alhasil banyunya tuh barasih, kawa dipakai gasan bermainan bararamian, kawa dinikmati walaupun keadaan lagi kayak ini, dan mau bawa berkah lagi rezeki gasan orang pedagang kaki lima. Bujur benar Lydia. Nah, kita ke habar yang selanjutnya Lydia lah. Apa Lydia? Habar yang selanjutnya nih lagi nih, kada bekenduran kecalapan tetap berjualan. Nah, ini Baah pulang lah. Bujur masih tetap tentang Baah kecalapan tuh tadi. Iki ada melihat lah habar atau video viral tentang orang yang berjualan di hari orang lagi bercalapan berjualan tapi rame. Ada yang pernah melihat pokoknya si intum bago goreng pisang goreng kah. Bujur benar. Pokoknya banyak itu dalam mana Lydia, dalam mana angka sampai ke Lintuhut kah. Lintuhut lah. Jadi orang lagi berjualan, jadi sambil lewat tuh kau sambil makan ujarnya. Tapi sebenarnya takutan juga pang, tapi itu menjadi berkah keunikan tersendiri kesembuhan sidin berataan lah. Nah, itu pang tadi cangkal mencari rezeki kayak apapun keadaannya tetap mencari rezeki dan malah rame lah karena unik nih dalam keadaan kita kecalapan, orang lagi kedinginan, sidin berjual gorengan yang panas-panas pas banar, memanfaatkan momentum, intinya sidin lah. Kayak apa kabarnya kita itihi aja langsung. Baah di Intangan Kampung Jawa, Kecamatan Martapura, Kabupaten Banjarngini, kadang menyerutakan semangat Rosidah, berjualan menawarakan jualan wawadai basanga. Sidin bajukung bajualan wan membawa pakakas gasan basa sanga, termasuk kumpur wan tabung gasnya. Rosidah matan rumah ke rumah menawarakan wawadai basanga ulahannya. Babuat kajukung, Rosidah mau ulah wadai basanga, nang manukarinya ia bebuhan nang rumahnya kecalapan marga Baah. Rosidah menjual wadai ulahannya dengan harga Rp5.000 sudah dapat 4 biji wadai. Rosidah seharian bakuliling di tengah banyu Baah, wawadai basangaan ulahannya payu haja Rp100.000. Idabul Rosidah bakuliling bajual wadai basangang ini sabujurannya sesambil menulungi bebuhan warga nang rumahnya kecalapan supaya baisian wawadai gasan di kukunya marga ari nang muru tatarusan wan asa dingin kada baampihan.
Nah, kula-kula lah tadi kita sudah miitihi kayak apa Sidin kepayuan lah, keramian tuh tadi sambil bajukung, sambil calp. Nah, habarnya Sidin melakukan ini selain gasan Sidin mencari rezeki dan memanfaatkan momentum yang ada kayak ini tuh membantu masyarakat juga karena amunnya orang calap inilah pasti bingungnya hendak memasak nang kayak apa. Ibaratkan mungkin bahan-bahan makanannya yang anu di dapurnya pekakas-pekakasnya tuh dicalap. Jadi kayak hendak begawian tuh kayak ngalihai alhasil Sidin mbak inisiatif maolah berjualan tuh tadi lah. Mewaniakan diri buat sinilah sambil bajukung, sambil mangkat pakakas gesen bahasa sanga, sambil menjuali orang-orang nang liwat juga. Nah, makasih banyak Acilah sudah membantu masyarakat seberataan intinya. Ulun senang banget mendengar kabar inilah. Nah, kita masih banyak lagi kabar-kabar pemirsaan yang kami sampaikan selama semingguan semalam di Kalimantan Selatan ini. Bu Henpian tetap bersama kami di TPRI Kalimantan Selatan. Jangan supan berbahasa Banjar. Ayo kita sukseskan Hari Pers Nasional tahun 2025 di Kalimantan Selatan. Kegiatan ini tidak hanya untuk insan pers, tapi diharapkan dapat berdampak pada masyarakat Kalimantan Selatan. Mengusung tema Pers Mengawal Ketahanan Pangan untuk Kemandirian Bangsa, berkesesuaian dengan program yang tengah digencarkan oleh pemerintah, termasuk pemerintah Kalimantan Selatan untuk meningkatkan produksi pangan demi kesejahteraan masyarakat benua. Selamat Hari Pers Nasional, maju Pers Indonesia. Nah, kula seberataan masih kelawan kami lah di Habar Banua TPRI Kalimantan Selatan. Kita balik pulang ke habar nang selanjutnya Lydia. Ujarnya ada badua baading. Nang memang ini perbuatan nang salah lah. Nah, jadi badua baading ini pelaku curanmor nang memang sudah tertangkap polisi. Nah, jadi pelaku spesialis pencuntanan kendaraan bermotor di Kota Banjarbaru ini berhasil ditangkap kepolisian. Polisi menyampaikan pelaku badua baading ini sudah rancak beraksi di 15 titik lokasi nang intangannya tuh belain. Malah sampai 15 titik. 15 titik banyak benar berarti lah, tapi tempatnya lain-lain tadi. Berdua baading, becari bujur becari rezeki tapi jalannya salah. Tapi jalan yang salah. Nah, ini pembelajaran kita seberataan supaya berdua baading ini harus melakukan aktivitas nang positif aja lah. Intinya sadar becari rezeki itu memang kewajiban, tapi caranya tuh tadi. Nah, kula berataan sekali lagi jadi pembelajaran kita nih. Amunnya ada nang halal kenapa harus nang haram? Nah, kayak itulah. Ayo kita itihi lah, ini habarnya Sagan Pian. Pakai baju dulu, si Ano, adik bobo, si Ano siapa? Berdua baading, spesialis pencuntanan kendaraan bermotor, curanmor di 5 walah titik lokasi belain berhasil ditangkap Macan Barbar Polsek Liang Anggang, Polres Banjarbaru. Berdua baading ini, Kaswandi Saputra, nang umurnya 19 tahun, Wan Zumaidi 16 tahun. Matan 15 lokasi pencurian. Tersangka Nang Ading Zumaidi merupakan utak undas matan tindak pidana pencuntanan ngini. Untingan pencurian ini, kendaraan nang terparkir wan kada berisi kunci ganda. Imbah itu kendaraan dibawa pelaku ke wadah nang aman. Gasan menghidupakan kendaraan, pelaku berlalu merusak kabel kendaraan. Wayah berhasil pelaku menjual kendaraan cuntanannya dengan cara memisah bagian-bagian kendaraan ke tukang nang jual tukang barang bekas di Jalan Kasturi 2, Kelurahan Syamsuddinur, Kota Banjarbaru. Panit Reskrim Polsek Liang Anggang, Ibda Deden Aprianto Lesmana, menyampaikan badua baading ini merupakan pelaku curanmor spesialis kendaraan dengan TKP terakhir di parkiran Pasar Ulinlaya, Banjarbaru. Pelaku curanmor Kaswandi Saputra mengaku hanya penambahan bacuntanan marga dibawahi Nang Ading. Wayang ini pelaku Kaswandi Saputra diamankan di sel tahanan Polsek Liang Anggang. Sementara Nang Ading Zumaidi sudah berproses di Kejaksaan Banjarbaru, marga masih di bawah umur, sehingga penyidikan digawi lebih lakas. Belalu lokasi nang kedua, pelaku beraksi di wilayah hukum Polsek Liang Anggang sebanyak 10 TKP wan wilayah hukum Polres Banjar sebanyak 5 TKP. Gasan mempertanggungjawabkan perbuatan kedua pelaku disangka akan pasal 363 KUHP. Dan ini sekaligus
Dapat pemirsa, ujarnya si kakak yang ini hanya penambayan baca cuntan marga di bawah si ading. Nah berarti ading ini nang salah. Ading nih nang undasi sekali. Jadi kakak yang ini memang kada suah baca cuntan ujarnya, tapi nang ading membawai. Nah kalau misalkan sudah dibawa sekali kayaknya nyanyat bang tuh. Syukurnya sudah ditangkap polisi, alhamdulillah lah. Kayak itu malah. Berarti mungkin salah satu faktornya jadi keadaan kayak ini mungkin karena perekonomian kita yang masih belum stabil. Kayak itulah hasil memang tingkat kriminalitas kita nih meningkat. Nah kayak itulah. Pokoknya harapannya semoga tingkat perekonomian kita makin bagus, masyarakat kita semakin makmur. Jadi kada ada lagi kejadian-kejadian yang kayak ini nang mencari rezeki lewat jalan nang kada bujur benar tuh dia tadi. begawi bujur-bujur aja lah, entah berjualan kah buhan pian berusaha seorang marah dulu usaha nang halus-halus aja dulu berjual wadai atau nang lain-lain supaya juga hasilnya halal. Atau nang kayak Acil tadi nang tetap berjualan pas lagi orang kecalapan tuh nah boleh juga malah rezekinya rami viral lah hitungannya dan barakah juga. Kita balik pulang ke kabar selanjutnya Lydia lah. Ini ada berita duka lah. Berita dukanya ini berkaitan lawan kecelakaan di Jalan Sutoyo yang malam Kamis malam tuh nah. Nah itu tuh kecelakaan beruntun, sekalinya kabarnya ada salah satu korban nah tuh yang meninggal di wadah kejadian secara langsung. Nah kita turut berduka cita lah lawan keluarga yang ditinggal dan semoga harapannya korban lapang kuburnya lawan mendapat kebaikan di akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Nah kayak apa kabarnya kita langsung iti aja lah kula-kula. Saikung orang basepeda motor nang nomor polisinya DA6804VL meninggal di wadah kejadian lawan keadaannya di bagian kepala sadi banar imbah takana kecelakaan maut lawan sebuah truk kontainer plat nomor polisi DA8673CP di Jalan Sutoyo S Banjarmasin Kamis malam. Ujar warga pemulaannya sepeda motor one truk berjalan beiringan matan arah pelabuhan Trisakti menuju ke arah dalam kota. Tagal pas korban yang dikira hendak menyalip, korban tak gugur bekajutan sampai masuk ke bawah truk wan meninggal di wadah kejadian. Imbah kejadian polisi datang di lokasi hendak mengadakan olah TKP wan mengamankan supir truk lawan kendaraan yang beranjahan. Imbah kejadian jasad korban langsung dibawa ke ruang pemulasaran jenazah RSUD Ulin Banjarmasin. Nah, kulalah lah rezeki lah tadi kita sudah miitihi nih kayak apa cuplikannya memang itu lumayan parah lah sampai ada korban angka itu langsung meninggal pulang di kejadian. Harapannya sama kayak tadi semoga keluarga yang ditinggal ikhlas dan hitungannya korban tuh mendapat keberkahan di akhirat. Dan hati-hati juga kesembuhan keseberataan. Nah himbauan juga nih gasan warga-warga berataan khususnya warga nang di lokasi nang riskan nang kayak itu tuh nah itu hati-hati kita rancak-rancak melihat spion lawan menjaga nih performa dari kendaraan remnya belongkah atau jangan sampai ada kejadian yang kayak lagi terulang. Kadang Lydia misalkan kita laju tersalah jua, gamat tersalah jua. Jadi intinya berhati-hati buan pian kalau naik kendaraan sambil babismillah lah pemirsa lah. Bujur benar biar dilindungi tadi. Nah kabarnya tadi imbah kejadian tuh polisi langsung sigap nih, langsung olah ke TKP, habis itu langsung ditangkap ujarnya supir pelaku penabrakan yang tadi lawan jasad itu langsung dibawa ke rumah sakit Ulin. Nah itu kabarnya. Kita balik belum pemirsa lah ke kabar selanjutnya ujarnya kemandahan di Gang Banda Naira Banjarmasin saikung pekayan meninggal. Nah ini sudah ulun tahu kabarnya lah misalkan ulun sama tuh sambil begagawian juga sekalinya memang ada kebakaran terjadi di Gang Banda Nairang ini dan sampai saikung pekayan meninggal. Kita umpati kabarnya lah. Ini sagan pen seberatan. Kamandahan wan kukus nang Jubung terlihat matan pemukiman penduduk di Jalan Sulawesi Gang Banda Naira Banjarmasin. Bangunan nang bilang barataan matan kayu serta banyaknya pekakas nang lakas tabakar mulah api lakas begana. Balakas bubuhan petugas memajahi api supaya kada melalar ke bangunan lain. Menurut warga, wayah kemandahan terjadi sawat terdengar suara nang meladu. Api penampayan diduga berasal matan sebuah rumah warga. Dalam musibah ini, seikung lakian seumuran sampeyan meninggal marga kada kawa keluar matan rumahnya. Musibah nang mengakibatkan sebuah rumah wan 4 bedakan habis terbakar ini diperkirakan habis beratusan juta rupiah. Wayah ini petugas sudah memasang garis polisi supaya ditarusakan ke penyelidikan lebih lanjut. Nah kalau seberataan lah tadi akibat musibah kebakaran ini menghanguskan ratusan, bukan ratusan lah, 4 bedakan habis terbakar diperkirakan habis beratusan juta rupiah. Nah jadi pembelajaran kita seberataan pemirsa supaya berhati-hati misalkan lagi memasak
kompornya dimatiin. Habis itu bila ada cucukan listrik nang bacucuk dicabuti seberataan lah. Lawan juga hati-hati buhan pian kalau mencas handphone itu supaya jangan semalaman kayak itu. Nah, Intinya hindari pemicu-pemicunya kayak itu lah. Bujur. Nah, pemirsa masih banyak lagi kabar nang selanjutnya. Nah, anak kita sampaikan kesembuhan pian seberataan. Tetap bersama kami di TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. Ayo kita sukseskan Hari Pers Nasional tahun 2025 di Kalimantan Selatan. Kegiatan ini tidak hanya untuk insan pers, tapi diharapkan dapat berdampak pada masyarakat Kalimantan Selatan. Mengusung tema Pers Mengawal Ketahanan Pangan untuk Kemandirian Bangsa, berkesesuaian dengan program yang tengah digencarkan oleh pemerintah, termasuk pemerintah Kalimantan Selatan untuk meningkatkan produksi pangan demi kesejahteraan masyarakat benua. Selamat Hari Pers Nasional, maju Pers Indonesia. Ya baik pemirsa, kula-kula seberataan lah. Nah, kita hendak mahabarakan pulang habar nang selanjutnya nih sudah setengah habar kesembuhan pes berataan kayak apa habarnya Lydia. Nah, di sini ada kabar nih musim hujan. Kita nih lah kila musim hujan. Jur. Maka hitungannya hujannya nih bisa nang Bahari-hari lah, bujur. Bahari-hari. Titir. Itu efek lawan Tapasan. Bujur. Tapasan banyak. Kali kita mengaringakan. Bujur. Nah, itu tuh sama juga nih kejadiannya nang dialami orang nang bisi laundry nih khususnya di Jalan Sultan Adam ini ada kabarnya tuh beturun. Kabar itu tadi karena melambat tadi Bang dalam pengeringan karena tadi ujarnya sudah pakai mesin pengering ngarannya kita lambat dingin. Nah, hitungannya kada datang cahaya matahari hasilnya tuh lambat pengerjaannya jadi hasil beturun. Nah kayak itu. Aja lah kita itihi kabarnya sagan pian sabarataan. Musim hujan beberapa bulan ngini ada pengaruhnya lawan kuliahan pengusaha jasa laundry. Ujar Syarifah ampun usaha laundry nang ada di daerah Jalan Sultan Adam Banjarmasin. Musim hujan ngini kuliahan jasa laundry baturun. Marga pelanggan nang biasa memakai jasa laundry sedikit baturun. Syarifah berharap panas matahari kada talindung awan. Marga hujan tapasan nang dikaringakan di laundry balambat. Padahal inya juga sudah memakai mesin mengaringakan tapasan. Lain pada itu seikung warga Sultan Adam Iqbal mengaku lebih ketujuh laundry tapasan di wadah jasa laundry marga menurutnya lebih praktis wan lebih rapi. Di wadah jasa laundry ini jasa laundry tapasan karing di harganya Rp6.000 sakilonya. Lain pada itu tapas lawan gosoknya di harga Rp8.000 sakilonya. Nah, gula-gula berataan tadi kita sudah mengikuti nih kayak apa cuplikan kabarnya tentang karena tadi efek musim hujan, omsetnya menurun tuh perkara lambat karingnya tapasan kada takana cahaya matahari. Nah, harapannya semoga lakas atas itu tadi, semoga kita tetap dapat hujan, cuman jangan nang balabihan. Habis itu dapat nang panas yang karing mataharinya tapi jangan balabihan. Intinya yang imbang-imbang aja, sadang-sadang aja, nang cukup-cukup aja karena nang balabihan itu tuh kada baik kayak itu. Nah, pemirsa kita balik pulang kabar selanjutnya pemirsa lah. Ini ada Pantai Cemara Indah wan rindu alam. Ujarnya raun-raun murah lawan rami. Nah, jadi banyak orang tahu Kabupaten Tanah Bumbu berisi banyak tujuan alam nang kaya wisata pantai. Habis itu nang kaya Pantai Cemara Indah Pulau Salak, wan Pantai Rindu Alam Desa Betung. Kedua pantai ini ada mehiripnya wan jauhnya nang beberapa kilometer haja tagal secara administratif desanya Balainan. Nah, ini rayubana kalau misalkan membahas alam ini lah, apalagi pantai. Ulun ke 7 pantai daripada ke gunung. Sama Ki. Sama karena menjadi pantai ini kita mendengarkan suara ombaknya tuh jadi tenang. Nah, kula-kula kayak apa? Kula-kula banyak juga kah nang ketujuh pantai atau ada opsi lain nih ketujuh gunung kah, sungai kah atau apa kayak itulah. Kayak kita empatilah kabarnya. Pantai Cemara Indah nang ada di Desa Pulau Kecamatan Kusan Hilir, Kabupaten Tanah Bumbu, Matan Pusat Kota Batu Licin, perlu melalui darat kurang lebih 40 menit. Daerah wisata ini nyaman benar dijangkau marga pas ada di higa Jalan Ahmad Yani atau Jalan Poros Nasional di desa daerah situ. Harga masuknya malaran murah wan cukup mengeluarkan 5.000 gasan orang tua wan gratis gasan kekanakan nang datangan. Tujuan wisata ini beisi pantai nang bagus, wan batu-batu nang basusun, muulah wadah ngini jadi unik. Ada 2 ayunan nang diulah matan beton nang berdiri kuat di pinggir pantai gasan wadah nang maulah kapingin gasan befotoan.
Pantai Cemara Indah jua taduh, marga banyak puhun cemara laut, tumbuh kuat wan subur, nang bejijir sampai maulah naung di daerah pantai. Dinding beton nang menjaga pantai jua dipasang di pantai ngini, jadi lebih aman, rahat datang lawan keluarga wan kakanakan. Pasir pantainya jua kalihatan barasi, wan ombaknya kadagana. Jadi malaran aman gasan urang nang handak pemandian atau bermainan banyu. Fasilitasnya juga sudah ada nang kaya 4 buah gazebo gasan urang nang handak basantai malihati bagusnya pantai. Lain pada itu juga ada cottage gasan urang nang handak bemalam wan keluarga nang harga sewanya malaran murah. Bebuah nang menjaga juga menyewakan hammocks, kursi wan meja lipat gasan fasilitas santai urang nang datangan. Lain pada Pantai Cemara Indah, hawa sigar wan taduh juga ditawarkan wadah wisata rindu alam di Desa Betung, Kecamatan Kusan Hilir. Nang jaraknya beberapa kilometer matan Pantai Cemara Indah. Nang telain di Pantai Rindu Alam, areanya lebih luas. Lalu fasilitas nang tersedia juga sudah lengkap. Tarif masuk ke pantai ini juga masih terjangkau, yaitu Rp9.000 seikung urang. Jalan menuju pantai juga Parak, matan Jalan Poros Nasional Trans Kalimantan. Jadi kadang ngalih menjangkaunya. Gasan Pantai Rindu Alam ini, pemerintah Kabupaten Tanah Bumbu tarus balakas progres pembangunan penambahan sarana wan infrastruktur gasan memberi kenyamanan lawan urang nang handak datangan. Nah kalau seberataan, buhan pian seberataan nang handak ke pantai, buhan pian kada perlu lagi takutan lah, misalkan kepanasan atau kehujanan. Nah karena sudah di sana fasilitasnya lengkap, ada gazebo juga. Rata-rata kalau pantai di Kalimantan Selatan ini, nang sudah banyak pengunjungnya lah, itu sudah pasti gazebonya ada, penginapannya juga ada. Tapi buhan pian seberataan harus dijaga seberataan lah, jangan membuang ratik sembarangan, jangan mencoret-coreti gazebo atau buhan pian hendak menulis kenangan buhan pian berdua nih, nama ditulis tadi gazebo. Misalkan namanya Rizky Lydia, ada lop-lopnya, itu janganlah. Intinya kita harus sama-sama menjaga keaslian lingkungan, jangan merusak fasilitas umum. Intinya amunnya kita menjaga, gasan kita juga, kayak itu kena amunnya kita kada menjaga, kita sembarangan, amunnya kena misalnya rumih kah atau apa, kita buang takana atau busihan, cucu kita juga yang kena. Nah, ini tadi kita sudah mengikuti kabarnya di Tanah Bumbu lah. Kita beralih atau bergeser sedikit ke kabupaten sebelahnya, ke Kota Baru. Nah, ini kabarnya ini ada Taman Saijaan nang dialih ke kantor Bupati nang lawas. Nah jadi kabarnya nih Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Kota Baru malih Taman Saijaan ini nih ke rahatan karena hendak dibaiki itu tadi, jadi dialih ke dipindahkan sementara ke kantor Bupati nang lawas. Itu tadi karena dipindahkan sekalinya karena dibaiki. Itu tadi mungkin perawatan karena itu kan Taman Saijaan tuh kan hitungannya mungkin di Parak Laut kayak itulah. Jadi takutnya kalau pindah apakah ada nang bergeser atau apa, jadi lebih baik apa sih tadi antisipasi lah dibaiki. Semoga nambah cantik juga, tambah bungas supaya tambah banyak juga orang yang mendatangi lawan menjaga keselamatan wisatawan yang datang ke Taman Saijaan itu. Nah kita itihigin kabarnya langsung lah. Ini saya pian. Halaman belakang bekas kantor Bupati Kota Baru di Jalan Pangeran Indra Kesumanegara diulah jadi taman. Pembuatannya digawi oleh Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Kota Baru pada akhir 2024 nang lalu. Kepala Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Kota Baru Maulidiansyah menyampaikan, proyek taman ini sudah tuntung. Taman sudah kawa dikunjangi masyarakat gasan basantai atau wabah olahraga. Pembuatan taman diulah marga di Kota Baru kadada beisian taman kota. Hal itu imbah Taman Saijaan nang andakannya di Higa Masjid Agung Kota Baru dibaiki. Hal itu imbah Taman Saijaan nang andakannya di Higa Masjid Agung Kota Baru dibaiki. Supaya masyarakat tetap baisi wadah alternatif gasan rekreasi, pihaknya maalih taman tersebut, taman dialihkan sementara ke kantor Bupati Kota Baru nang tadahulu, mengingat lokasi ini masih belum kawa dipakai. Sebelumnya halaman belakang kantor Bupati Kota Baru nang lawas sudah berfungsi sebagai ruang terbuka hijau. Selain ditumbuhi pepohonan, kawasan ini juga beisian air mancur nang halus. Wayah ini wadah ini semakin dibungasi dengan taman kakambang serta dilengkapi sarana bermain kakanak. Rencananya fasilitas di taman ini cagar terus ditambahi.
Nah, kalau Berataan, Taman Saijani tadi dialih, sementara ke kantor Bupati Nang Lawas. Nah, sementara taman Nang ada nih, dibaiki, dibungasi dan ditambah fasilitasnya gasan tempat bermainan kekanakan. Nah, bicara Kota Baru ini dia, ulun belum pernah banar ke Kota Baru. Mudah-mudahan dengan adanya berita ini, ulun kalau berkunjungan ke sana. Amin, harapannya lah. Ulun tuh pernah ke Kota Baru dan memang Kota Baru tuh memang bagus destinasi utama wisatanya, khususnya tuh tadi lautnya tuh masih banyak nang asri, masih banyak nang biru-biru, dan untungnya hitungannya dari pemerintah ini cepat tanggap lah gasan memaksimalkan potensi. Nah, potensi wisata yang ada di Kota Baru semoga makin bagus tuh tadi membungasi supaya masyarakat datang juga nih, wisatawan makin banyak yang berdatangan, lawan hitungannya efeknya menambah PAD lagi. Kayak Nah, pemirsa, kita balik pulang ke kabar nang selanjutnya, ujarnya ada peresmian air mancur Tugu Perjuangan. Bupati Kota Baru, nih Kota Baru pulang lah, meresmiakan ujarnya air mancur Tugu Perjuangan di Siring Laut. Air mancur Manaring ini dibaiki waktu 2024 nang lalu. Pokoknya bebuhan pian seberatan kalau misalkan berkunjungan ke Kota Baru ini, mata bebuhan pian tuh pasti ke kiri ke kanan tuh destinasi wisata banyak. Apalagi ini semakin dibungasi lah, pemerintahnya tuh semakin memanfaatkan potensi dan memaksimalkan yang ada. Bujur, kada rugi bawaknya lah, ayo kita umpati kabarnya sagan pian. Didangani Porkopimda, Bupati Kota Baru Said Japar Alaidrus memicik sirene rahat meresmiakan air mancur Tugu Perjuangan di Siring Laut. Air mancur menari nang mahiasi tugu ini kalihatan magin bungas, imbah dibaiki waktu 2024 dahulu. Nang dibaiki ada di bagian kulam, sakuliling tugu jua diumpati tambahan macam-macam air mancurnya nang menari. Saya Japar memadahakan tugung ini kada gasan elemen estetik haja, tagal jadi simbol menghormati lawan sejarah perjuangan bebuhan pahlawan. Waya pemerintahannya menurut hitungan sudah 2 kali Tugu Perjuangan dibaiki, imbah dibaiki waktu tahun 1992 dahulu. Waktu nang sama Said Japar jua umpat meresmiakan SJA 309 Cafe and Resto, nang tuntung diulah waktu 2022 dahulu. Resto nang gayanya modern ini jadi alternatif orang nang datang nang hendak merasakan wisata kuliner Siring Laut, sekalian gasan menambah sektor ekonomi kreatif. Nah, kalau Berataan tadi kita sudah melihat ini dari peresmian, lawan perbaikan, intinya tadi dari peran serta Kabupaten Kota Baru tadilah pemerintah setempatnya adalah memaksimalkan potensi, khususnya potensi di bidang pariwisata yang ada di Kabupaten Kota Baru. Ujarnya Lydia Ai memadahkan tugung ini kada gasan estetik haja, tapi gasan menghormati, simbol menghormati lawan sejarah perjuangan bebuhan pahlawan. Itu tadilah hitungannya masih mengingat nih pahlawan, karena namun yang ada pahlawan yang berjuang zaman dulu, kita ini mungkin kada merdeka, atau mungkin lambat merdeka, atau mungkin masih jadi negara yang berperang. Nah, jadi kita harus menjaga sama-sama lawan negara kita sendiri lah. Kita balik pulang, ini sudah kabar nang terakhir. Dia makanya kabarnya dia lah. Ini kabar yang terakhir dari Kabupaten Kota Baru beralih ke Kabupaten Hulu Sungai Selatan. Ini masalah cagar budaya. Di sini ada masjid ikonik jar orang. Ikonik tuh bahasa Banjarnya apa yuk? Khas kah yuk? Atau apa nih? Khas atau unik bisa lah. Ikonik karena ada nik-niknya. Nik-nik. Nah, ikonik lah ulun tahunya mungkin kula-kula ada yang tahu ikonik dalam bahasa Banjar tuh apa garang bahasanya. Boleh kena di komen-komen di link YouTube atau di TikTok atau intinya seberatan sosmed TVRI Kalimantan Selatan apa garang itu tuh ikonik tuh nah bahasa Banjarnya apa yuk kayak itu nah di sini kabarnya nih tadi ada Masjid Syuada. Nah, Masjid Syuada atau masjid kan masjid masjid Baangkatnya. Tapi bahasa Banjarnya Masjid loh. Nah, tadi ulun menyambatnya Masjid Baangkat di Desa Wasah, Kecamatan Simpur, Kabupaten Hulu Sungai Selatan tuh dibaiki lawan kabarnya ini. Nah, membaiki itu bebuhan Balai Pelestarian Kebudayaan Wilayah 13. Nah, mungkin berarti ini lagi nih partisipasi dari organisasi masyarakat gasan membudayakan atau melestarikan budaya. Nah, di situ ada potensi budaya nih yang religius tuh tadi ada Masjid Baangkat lah tadi lah. Karena masuk cagar budaya juga tadi membaiki itu kan tadi kita kada kawan yang batarusan mengharapkan pemerintah nang ikut berpartisipasi langsung lakas mengibaratkan kita bisi daya atau bisi kapasitas gasan membaiki atau merawat cagar budaya itu kita boleh aja. Intinya itu tadi kadang-kadang kita berharap ke pemerintah harus sama-sama intinya itu tadi menjaga. Jelas kita lihati masjid ikonik jarujali dia tadi Masjid Syuada atau Masjid Baangkat di Desa Wasa Kecamatan Simpur Kabupaten Hulu Sungai Selatan. Sagan pian.
Masjid Syuhada atau Masjid Baangkat jadi masjid nang paling tuha di Kabupaten Hulu Sungai Selatan nang sudah berdiri matan 1328 Hijriah atau 1908 Masehi waktu zaman Pangeran Antasari. Wan didiriakan oleh Syekh Abbas yaitu buyut Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari atau nang banyak orang tahu Datu Kalampayan. Masjid nang arsitekturnya kelihatan memakai konsep rancang bangunan rumah adat Kalimantan Selatan nang berdiri di atas tongkat tinggi atau biasa dipadahakan rumah panggung. Mula orang memadahakannya Masjid Baangkat atau Masjid nang tak angkat. Marga sudah berumur, bangunan nang diulah matan kayu ulin wan sudah jadi cagar budaya ini beberapa kali sudah dibaiki. Nangkaya nang sudah digawi waktu tahun 2024 oleh Balai Pelestarian Kebudayaan atau BPK 13 nang termasuk daerah Kalimantan Tengah wan Kalimantan Selatan. Bagian yang dibaiki yaitu menyambung bagian-bagian kayu jua kamuflase bagian kayu nang balubang wan dicet. Masjid kini kada dibaiki haja, tagal dikonservasi nangkaya membari insektisida serangga, wan anti jamur sakira kayunya awet lawan sabarataannya sudah menurut lawan kaidah cagar budaya. Dipilihnya Masjid Syuhada atau Masjid Baangkat oleh bebuhan BPK 13 sudah pas lawan uji kelayakan wan studi teknis menganggap kalau Masjid Syuhada dasar dibaiki lawan konservasi menurut urutan wan tata cara nang pas lawan kaidah pelestarian. Nah, kalau berataan, nah tadi kita sudah ini nih kabarnya. Nah, kenapa jadi Masjid Baangkat ini nang dipilih nih? Jadi gasan dibaiki itu tadi, itu karena memang ini nilai histori atau nilai sejarahnya itu tuh banyak. Karena tuh sudah berdiri dari tahun 1328 Hijriah. Nah, atau 1908 Masehi. Nah, kita belum lahir lagi lah. Betul, karena sudah masuk cagar budaya tadi dia lah, makanya harus dibaiki. Lawan tadi ya sama-sama kita menjaga lah masjid tercinta kita. Nah itu pang tadi dan hitungannya itu tuh sudah diitihi lawas nih lawan tim yang hendak membaiki ini. Karena itu intinya karena ada nilai sejarahnya tadi, nilai historisnya alhasil masjid ini nanti pilih gasan dibaiki karena itu di salah satu cagar budaya. Bujur. Nah pemirsa ini sudah kabar yang terakhir kesan Buan Pen seberataan. Buan Pen jangan sarik. Ini sudah banyak kabarnya selama semingguan semalam. Nah intinya kami mengucapkan terima kasih banyak gasan Buan Pen seberataan yang sudah menyaksikan kabar Banua setiap hari. Tapi kita di akhir ini selalu ada memadahkan kosakata bahasa Banjar. Dimulai dari Lydia dulu. Nah, mungkin kula-kula nih tahu ngarannya nang panjang-panjang alat nagasan mengukur itu ngarannya penggaris. Lah. Nah, itu ulun wah ini hanya tahu semalam bahasa Banjarnya penggaris itu mistar. Mungkin kula-kula ada yang tahu tuh. Mungkin di bahasa daerah lain menyambat juga mestar. Nah, ini ada nang khusus Banjar banarna ulun hanya tahu itu linyar. Nah hanya tahu juga. Sama. Nah itu jadi kulai, mun ada orang anu tuh linyar tuh penggaris itu bahasa Banjar nang orang-orang bahari banarja. Nah itu penggaris lah alat gasan mengukur biasanya kalau menulis menggaris biasanya. Tapi kalau beralih ke alat musik pemirsa yang biasanya Buhan Pian melihatnya yang kayak ini biola. Begesek itu biola. Tapi kalau orang Banjar menyebutnya piul. Oh piul. Nah siapa gerang yang memiul hari ini Jar? Membiola hari ini siapa? Itu kalau bebuhan musik berataan kita menyebutnya lah kalau orang Banjar. Tahu lo nah itu dua kosakata bahasa Banjar ada linyar lawan jua piol artinya biola dan jua penggaris. Terima kasih kula-kula seberataan seluruh kabar kerja juga mengucapkan terima kasih banyak. Terima kasih juga lawan Balai Bahasa Provinsi Kalimantan Selatan Bahasa Kalimantan Wiki Wan Akademi Bangku Panjang Minggu Raya. Bertamuan pulang kita di kabar Banua selanjutnya hanya di TPRI Kalimantan Selatan. Pokoknya Buhan Pian umpati hajat harus di sosmed kita. Sampai bertamuan pulang lawan Rizky Wan Lydia. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan supan berbahasa Banjar.